Berapa banyak yang kita ketahui tentang planet kita sendiri? Kita berhasil mendarat di bulan, menjelajah Mars. Tapi tahukah kamu, 95% dari lautan kita masih misteri. Kita mau coba turun kemana cahaya matahari tidak pernah sampai, ke zona tekanan yang bisa menghancurkan tubuhmu dalam sedetik. Ini bukan hanya tentang gelap, ini tentang teror. Ini Clip Facts. Dan di video perdana kita akan selami misteri yang pernah membuat ilmuwan mengira mereka menemukan monster raksasa di dasar bumi. Zona tengah malam, makhluk hidup. Di sini, seperti hantu, mereka bertahan dari tekanan yang setara dengan menindih 50 ekor gajah di kepalamu. Tapi yang paling menakutkan dari laut dalam bukanlah apa yang bisa kamu lihat, tapi apa yang bisa kamu dengar. Tahun 1997, ilmuwan NOAA merekam sebuah anomali. Suara ultra low frekuensi yang begitu keras terekam oleh sensor yang jaraknya 5.000 kilometer. Suara itu dijuluki The Bloop. Suara ini jauh lebih keras, lebih dalam, dan lebih kompleks dari suara paus biru terbesar yang pernah ada. Itu hanya bisa dihasilkan oleh makhluk hidup yang ukurannya harus jauh lebih besar dari apapun yang kita kenal. Bayangkan, seekor monster laut raksasa bersembunyi di kegelapan, di tempat yang tidak bisa kita capai. Lalu apa yang sebenarnya terjadi? Setelah bertahun-tahun penelitian, para ilmuwan akhirnya memecahkan misteri ini. The Bloop bukan monster, itu adalah suara ice quake, getaran yang dihasilkan oleh bongkahan es raksasa yang pecah dan runtuh di Antartika. Suara tekanan air dan es yang kolosal. Jawabannya mungkin bukan monster, tapi skalanya yang menakutkan, menunjukkan betapa kuat dan besarnya alam ini. Tapi ada hal yang lebih menakutkan daripada di Bloop di Palu Mariana, kedalaman 11.000 meter, yaitu sampah plastik. Ya, bahkan di tempat yang paling terpencil di planet ini, jejak kotor manusia sudah sampai. Misteri terbesar lautan kini bukan lagi monsternya, tapi bagaimana kita merusaknya. Dan menurut kamu, apa yang masih bersembunyi di 95% lautan yang belum kita sentuh? Tulis di komentar, kita diskusikan. Subscribe Clip Facts. Sampai jumpa di fakta yang membuatmu tercengang berikutnya.